Тағы да ассалауму алейкум достар. Бұл видеода біз турнирді ойнайтын боламыз. Сіздерге өзімнің турнирді қалай жеңгенімді көрсететін боламын. Сіздерге жақсы көрінім тілеймін. Каналға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Лайктарыңызды аямаңыздар. 500 подписчикке таяқ болдық. Олай болса көп созбай бастайын. Кеттік. Ал матчымыз басталайын деп жатыр. Аяксқа қарсы ойнайды екенбіз. Біз де Аякстың да болатығымыз. 10-шы ойын, мен бір ойыннан жеңіліп қалған болатынмын. Мына менің составым, менің құрамым, қарсыластың құрамы. Басталды. Аллер, Мартинеске пас, Мартинес Таляфикова пас, Тадич, Аллер, Аллер өте алмады. Қарсылас өз қателесті. Бұрыштама. Лабиот, Бергейске пас, Бергейс Навежасы индивид өткізбеді. Бұл жерде Лабиот офсайдтағы қойыпты. Так, Тадич тамаша жылдамдықпен келе жатыр. Тадич тамаша айналды. Көтерілген пас, бірақ өте сәтсіз пас болды. Аллер жетпеді. Так, Аллер тамаша радугамен алдап өтті. Аллер, давай, Аллер. Соққы гол, достар. Қандай әдемі гол соқты Аллер. Міне, радугамен қалай бастан, тура бастан айналдырып келіп, алыс тоғыздықты көздеді, тамаша көздеді. Так, Альварес, Аллерге пас, Аллер, ай, радугасы өтпей қалды. Бұл жерде Гравенберг, Аллер, радуга тамашалар, радуга өтті, Аллер, алдап барып соққы, гол! 2-0, достар. Аллер әдем голдар соғып жатыр. Сөз жоқ, мықты шабуылшы. Қараңыздаршы, екі ойыншыны қалай қапыда қалдырып бітті. Алыс тоғыздықты өзеді. Бірінші тайм бітті, достар. Есеп 2-0. Екінші тайм басталды. Қарсыласымыз бастады екінші таймда. Так, Онана. Тадичке пас, Тадич, Лабиотқа пас, Аллер, екі ойыншының арасында шырайын алып жүрбай. Әртесі маңырақ болды найырде. Қарсылас шабылда. Блинт, Дейли Блинт, қарсылас берілмейм дейді. Соңына дейін көресем дейді, қарсылас. Энтони, Мадравыге пас, ай, Тимбер хорош. Тимбер бермет топты. Аллер қарымта шабу қаршамыз. Жылдам қарымта шабу. Аллер жылдамдығы жақсы. Аллер Бергейске бас. Бергейс тамаша Аллерге шығарып берді. Аллер соққы. Ай, қақпаның сыртына кетті. Асық беттім сәрпәл. Қарсылас шабуылда. Мартинес Онанаға пас бермедім. Ай, достар. Болмайтын жерден туп етіп гол жіберіп алдым. Бұл менің өзім қателігім бұл таза. Қазір ойыншылар шығарайық мына жерге. Дарамиді шығарайық, сосын Кудусты шығарайық жас шабуылшыны. Қазір айырып жоғы бар. Айырып кетеді шығар қазір. Бастысы гол жібермеу керек бізге. Мазрави. Так, соңғы минуттар. Антони, Кудусқа пас. Кудус соққы. Гол, достар. 3-1. Қарсыласты ойсырата жеңдік. Қарсылас бізге түк істей алмады, но бір голдың өзі мен қателігімнің кесірінен соғылған гол болатұғын. Есеп 3-1. Бұл мен 9-шы жеңісім. Осылай, достар, мен екінші тайм аяқталды. Матч аяқталды, жалпы есеп 3-1. Сіздерге қызық болу үшін, құрметті достар, тегін агент ашып көрейік. Мына жерден тегін скаут беріпті маған. Скаутты ашып көрейік бірінші. Кім түседі екен? Жоқ, екі қақпаш түсті, екеуі де маған керек емес. Қақпаш вообще керек емес. Тем более. Так, ал тегін агент кетті. Кім түсетті ойлайсыздар? Комментарияға ойларыңызды жазып кетіңіздер. Сосын дұрыс па, дұрыс емес па көреміз. Так. Марко Вератти. Енді жалпы болады. Бірақ бұл ойыншы маған керек емес. Так, тренер подготовкаға жібере саламыз оны. Және де мен
жерден Фабиан Руисты сатып алайын. Так. Жақсы, онда ана жерден жібере салайық. Қаз достар, сіздер үшін қызық болу үшін, енді кішкене қызарақтырақ болсын деп, мына жерде мен Кулибалиме Вараның рейтингін дамытайын деп отырмын. Ал олай болса кеттік, лайктарыңызды аямай басып отырыңыздар. Физика дамытамыз. Так, Кулибалиде уже міне 98 жылдамдық рейтингінде таяқ болды. Так, тағы дамытамыз. Максималды скорость болды. Тағы да дамытамыз физикасын. Так, тағы да физикасын дамытамыз. Міне Кулибалиға чуть-чуть қана қалды физикасын дамыту үшін. Енді физиканы 21 кристалмен жіберейікші. Не, жоқ-жоқ. Давай Кулибалиді көтерш. Хорош! Міне Кулибалидің бүкіл статистикалары 100 болды. Енді біз мына техниканы құртатын боламыз. Жақсы. Енді біреуін құртсақ жететін сияқты. Дәл солай достар. Кулибали максимал рейтинг болды. Скриншот жасап алайық. Міне Ван Дейк екеуі тасқамыл қорғаушы. Қазір Ван Дейкті қояйық. Міне екеуінің статистикаларын қарасаңыздар. Өте мықты ойыншылар. Бүгіндікке осы достар, міне тамаша видео шықты деп ойлаймын. Сіздер үшін қызықты болады деген ойдамын. Соңғы видеолардағы белсенділіктеріңіз үшін көп-көп рахмет. Каналға тіркеліп лайк басып кетсеңіздер, біз қызықты контент шығарудан жалықпайтын боламыз. Сау саламатта болыңыздар достар.